Okay, hello my dear subscriber, once again welcome back to another video. Awle, hi vawisun hin ei tlangval pathum rawng taka thatna chungchanga hi vawisun Hmarkhawlien hin i pasalṭha vuina mourning program-a kan fe ding a na hi hi. Guys, a full in video hi lo en a, chu chun i like le subscribe le comment kha a thei anga mi lo comment pek ding kan hung ngen cheu ni raw se. Hi K Bethel khuoa inthokin kan zuk suok mek a. I hi i tlangval Lalbikung le Lallungawi hai an khuoa inthokin kan hung ṭan mek a nih. Mipui kan innghak khawm mek a nih, K Bethel khuoa inthokin. Kan long fena ding aw. Mipui an fe mek a nih. Long pathum reserve a nih a, hei hi pakhat a mi hi an lut mek a, ni dang an la hung kim naw nih. Chun sawnghai pahni khawm saw reserve a nih. An hung mek a nih, khi lai khin an lan vum rawn a nih. Awle, hi kan fe suok mek a nih. Guys, tuhin Khawbung-a kan um a nih, Khawbung-a inthokin Tuiruong kan zuk pan suok ding a nih. Oh, saw lai saw Khawbung suo a na. Saw saw, long saw an full khawp el. Doralpui simthli ang a hung hrang a, zaihla rema lawm lai chawlin, kan sumtuol hlim zai kan vawrna, hnam chem chawi nan an chang zo ta. Ka chun ka zu lungphang naw ro, inhrai chawi kei hnam pasalṭha. Ṭhum ang dovin ka lairelin, ei ram ta dingin do ka ti. vai nekin. Fam tang keima Hmar pasalṭha. Ka hun ṭha le lawm lai ni hi. Umtui ang ring umin ka na. Ka chun ka zo lungphang naw ro. Inhrai chawi kei hnam pasalṭha. Thum ang dovin ka lai reli. Ei ram ta dingin do ka ti. Ei ram ta dingin do ka ti. K. Bethel Val Upa hai ditsakna en kan zong. K. Bethel Val Upa hai. Ready sa ni pei la o. Hi zo hin Zairon Val Upa hai. Lawm buotsai hai sien la, K. Bethel zo a Zairon Val Upa hai. Le Lalpa malsawm sien la tuhin Zairon tienga ei val. Ol hai. Le a dang puong ṭhel, pek ṭhel a hun ka ti tir leia ei la um a ni chun.